Къуайсайы культурӕйы хӕдзарӕй хъуысыдысты ирон фольклорон зарджыты мелодитӕ. Ардӕм фӕуазӕг ис Хуссар Ирыстоны президенты цур ирон национ зарджыты паддзахадон хор. Мадзал уагъд ӕрцыд зындгонд ансамблы дыууын азы юбилейы сырӕзты цытӕн. Уый хуымӕтӕджы концерт нӕ уыд. Ансамбль адӕмы размӕ рахаста иууыл зынгӕдӕр композицитӕ. Изӕр сси ирон музыкалон фольклоры ӕцӕг бӕрӕгбон. Сценӕмӕ рахызтысты хоры куыд хистӕр, афтӕ кӕстӕр кары зарӕггӕнджытӕ дӕр. Ӕвдыст ӕрцыд ансамблы сӕйраг нысан – традициты ӕнӕфӕцудгӕдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕсныйад адӕттын. Хор сӕххӕст кодта ӕнудӕс музыкалон уацмысы, уыцы нымӕцы адӕмон фольклоры шедевртӕ ӕмӕ зындгонд оригиналон уацмыстӕ. Къуайсайы цӕрджытӕ артистты алы рахызтыл дӕр ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдӕй. Концерт сыл ныууагъта ирд ӕмӕ цины тӕлмӕнтӕ. Ӕнграйгондӕй баззадыстӕм ацы изӕрӕй, уый тыххӕй ма Къуыдаргомӕй, адӕмон зарӕг Къуыдаргомӕй растдис, йӕхӕдӕг дӕр ӕй зонут, ардыгӕй Къуайсайӕ культурӕйы хӕдзарӕй бирӕ зарӕггӕнджытӕ ма бирӕ ӕнтыстджын адӕм, творческий адӕм фӕцыдис ма уарзӕм ахӕм концерттӕ. Ма тынг зӕрдиагӕй ӕрбацыдыстӕм, стыр бузныг уын, ноджыдӕр нӕм саут арӕхтӕ. Козаты Залик фӕндзай азы дӕргъы цӕгъды гуымсӕгыл, зарыд фольклоры хоры дӕр. Уымӕн тынг ӕхсызгон уыд, ахӕм диссаджы уазджытӕ кӕй уыд йӕ райгуырӕн Къуайсайы, уый. Къуайсайы схъомыл дӕн, базар уыдтӕн. Мӕ уыди тынг хорз ацы концерт. Ну, удовольствие райстон сагдзӕрдтытӕ уыдысты, натуральный ирон зӕрдтытӕ. Молодцы вообще, я рад очень. Ну. Хоры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Къӕбысты Сӕрмӕт банысан кодта, зӕгъгӕ, Къуайсайы сӕ фыццаг юбилейон концерт ауадзын хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Стыр бузныг зӕгъын фыццаджыдӕр Къуайсайы цӕрджытӕн, тынг дзӕбӕх нӕ райстой. Тынг хъӕлдзӕг атмосферӕ уыдис абоны боны концерты. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ район такси самадӕтджыгӕн Къуайса фылдӕр ӕмбарынчы ӕмӕ уарзынчы ирон зарӕгӕн стыр кад ын кӕнын. Стыр бузныг ма мӕ фӕнды зӕгъын нӕ хицауадӕн, фӕкастысты нӕм транспортӕй, цӕмӕй нӕ дыууӕ хор дӕр, кӕстӕр хор дӕр ӕмӕ стыр хор дӕр ӕрбакӕнӕм ардӕм ӕмӕ сын уисытӕн стыр бузныг. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ахӕм зарджытӕ, куыд Балцы зарӕг, Ирӕ-Ирмӕ, Хъуыбады, Сырдоны къуплеттӕ, Къӕдзӕхы зарӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Программӕйы уыдысты адӕмон артист Хаситы Сосланы солон зарджытӕ ӕмӕ Дзауы зарӕггӕнджыты къорды ралӕуд. Зарджытӕ дыууӕ ӕмбал ӕмӕ хъӕлдзӕг зарӕгимӕ. Концерты уыди нудӕс зарӕгы, уыдонӕй ӕфтӕс уыдысты мах. Мӕ фылдӕр уыдысты героикон адӕмон зарджытӕ, ирон зарджытӕ, фӕлӕ ма афтӕмӕй дӕр иу абхазаг зарӕг равдыстам. Мӕхӕдӕг фыццаг уыдтӕн Къуайсайы, никуы уыдтӕн ам. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг сабыр, сабыр бынат у, тынг хорз найстой. Уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн рӕстӕг. Изӕр ахицӕн ис патриотикон зарджытӕй Дидинкал Цхинвал ӕмӕ Мӕ уарзон Ирыстон. Хоры раз ӕвӕрд ис бирӕ хӕстӕ ӕввахс рӕстӕгмӕ. Сӕ нымӕцы Цӕгат Ирыстоны Вахтанговы хӕдзары уагъдцӕуӕг концерты хайад райсын ӕмӕ апрелы кӕрон та Мӕскуымӕ Куадзӕны фестивалмӕ ацӕуын. Уым фӕнд кӕнынц цыппар солон концерт раттын ирон ӕвзагыл. Чырхъоты Регина, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон.